Ah, fuera. Estoy harto de no leer más que desgracias. No sé qué futuro os espera a vosotros la juventud. Vinga, abuelo, que ja saps que penco com una burra i que faré el que sigui perquè no ens falti res ni a mi ni als meus fills. Por cierto, ¿tú qué vas a votar en eso de la independencia? Pues mira, ahora que lo dices estoy hecha un lío. El meu nòvio és indepe total, però a mi em fa por això que ens diuen des de Madrid. Mira, chiquilla, ya sabes que llevo muchos años aquí, pero este corazoncito siempre será de mi pueblo. Yo vine a trabajar aquí en Cataluña porque pensaba que siendo honrado y trabajador siempre tendría alguna ocasión y lo conseguí. Pero ahora es diferente. Tanta democracia y tan poca justicia. Abuelo, ¿te has hecho indepe? Anda, niña, ¿qué cosas tienes? Las raíces son las raíces. Pero sí, es verdad que me alegra ver toda esta gente saliendo a la calle con ilusión, con esperanza de vivir en un país normal. Y me estoy empezando a creer que será lo mejor para mis niñas. Però i les pensions? No diuen que us les trauran. No, mujer, no. Ahora mismo vosotros, los jóvenes que estáis trabajando, estáis pagando nuestra pensión. Y si administramos nuestros impuestos, tendremos más recursos para mejorar la enseñanza, la sanidad, la cultura. Ya, pero si somos 4 gatos. ¿Tú crees que respetarían a un país tan pequeño? Anda que no. En Noruega son 5 millones, en Finlandia 5,5. ¿Y en Suiza? Sí, Suiza. Son 8 millones. Sí, té sentit, però jo no sóc economista, no en sé d'això. Yo tampoco, niña, pero intento informarme. Sin depender de Madrid, el Prat tendría más vuelos intercontinentales. El puerto estaría conectado al corredor del Mediterráneo y gastaríamos menos en peajes, porque ya no estaríamos pagando por carreteras y líneas del AVE que nadie utiliza. Sí, pero ¿no te da un poco de vértigo todo esto? Si no lo intentáis, ¿qué vais a hacer? ¿Esperar sentados a que España se colapse? Yo soy un pobre viejo y bastante me cuesta salir a la calle a pedir un país mejor. Pero sí puedo contarle a mi nieta lo que yo haría si tuviera su edad. Ay, abuelo, m'encantes. Y a mí también.